Канал Алимы Шамильского района представляет. ШайтӀаби нахъе ахӀулеб жо, шайтӀанасдасан нилъ цӀунулеб жо гьеб ккола Къул гьуваллагьу ахӀад, кӀиябго Къул агӀузаби цӀали. ГӀукъбат бин ГӀамир абулев сахӀабиясда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ала угӀаллимука суваран?» Дица дуда малъищила цо суратал. Гьел суратал рещтӀарал гьечӀо я Забуралда, я Тавраталда, я Инжилалда. Гьелда релълъарал хириял суратал рещтӀун гьечӀо жо Къуръаналдаги, абун абулеб гъо сахӀабиясда. Хадуги абулеб буго: «Ла яътиянна гӀалайка лайлатун», гъореха дуе цониги сордо бачӀунге, дуца гьел цӀалун гурого. Къул гьуваллагьу ахӀад цӀаланила ахаде щвезегӀан аварагас, эзинго Къул агӀузу бираббил фалакъ цӀаланила гъос ахаде щвезегӀан, эзинго цӀаланила Къул агӀузу бираббин нас ахаде щвезегӀан. Гьанже гьаб хӀадис бицунев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, аварагас цӀалулеб мехалъ жинцаги цӀаланила гъол абун. Жинца гъол цӀалараб мехалъ аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелеха, гьеб цӀалун гӀадин, цоги сундалъунниги дуца цӀуни гьабичӀо. Я шайтӀаналдасан, я беркеялдасан, я гӀадамазул сихӀруялдасан, я гӀадамазул хӀалхуллъиялдасан. Гъодин малъулеб буго аварагас гъоса сахӀабиясда, радияллагьу гӀангьу. Гьанже аварагасул лъади ГӀаишата, радияллагьу гӀангьа, бицунеб жиго аварагас кин гьабулеб букӀарабали. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, «кана иза ава иля фирашигьи кулла лайлатин», щинаб сордоялъ жив бусаде вегизе унелъул, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀиябго хатги босун, хатинбеги пун, гьанибе Къул гьуваллагьу ахӀадги цӀалана, кӀиябго Къул агӀузабиги цӀалана. Аварагас гьаб бетӀер гьумерасан байбихьун тӀолабго черхалда хӀалкӀвараб къадаралъ, цебеса нах, цебеса рахъ, мугъаб рахъ, кинабго черхалда тӀад бахулаанила гъоб, гъоб жоги гьабулаанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, лъабго нухалъ. Живго аварагас гьадин жив цӀунаравха, вукӀун вугеб хӀалалъ, амма гъосиеги сихӀру гьабун букӀана. Гъо сихӀрабиги жакъа къоялъ бугеб нилъер кӀудияб балагь-унти буго гьеб сихӀраби гьари гӀадамазе порча гьабиха. Цинги гьагъадинал жал жиго аварагасгицин гьабулеб букӀараб мехалъ, жакъа нилъ цӀакъго цӀакъ рекъарал руго гьел жал гьаризе, хириял диналъул вацал. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.